Samuel Masa a lian 28. Tua hunin Filistia-te in Israel-te a sim dingin a galkapte khawm uh hi. Akhis in David kiangah, "Nang le na mite kei tawh galkapte lakah a kuankhawm ding na hih lam thei in," a ci hi. David in Akhis kiangah, "Hoih mahmah hi, na nasempa in bang hih thei hiam cih na thei ding hi," a ci hi. Tua ciangin Akhis in David kiangah, "Hoih mahmah hi, khan tawntungin keimah a hong cing dingin nang kong koih ding hi," a ci hi. Endor ah Saul le Vankahnu. Tu-in Samuel si khin a, Israel-te khempeuh ama hangin kapin ama khuapi Ramah ah vui uh hi. Saul in vankahte le aisante a gam sung panin beisak hi. Filistia-te kikhawm uh a, hong pai-in Sunem ah giahphual sat uh hi. Saul in Israel-te khempeuh khawm a, amaute in Gilboa ah giahphual sat uh hi. Saul in Filistia galkapte a muh ciangin lau a, a lungsim nakpi takin ling hi. Saul in Topa tungah thu a dot ciangin Topa in mang tawh hi taleh, Urim tawh hi taleh, kamsangte tawh hi taleh dawng lo hi. Tua ciangin Saul in a nasemte kiangah, "Ama kiangah pai-in ama tung pan thu ka dot theih nadingin vankah thei numei khat kei a dingin hong zonsak un," a ci hi. A nasemte in ama kiangah, "En in, Endor ah vankah thei khat om hi," a ci uh hi. Tua ahih ciangin Saul in a mel selin puandang silh a, amah le mi nih pai hi. Amaute zanin tua numei kiangah va pai uh hi. Amah in, "Kei a dingin a sisate kha kiang pan thu hong dotsak inla, nang kiangah a min kong gen peuhpeuh kei a dingin hong saptohsak in," a ci hi. Numei in ama kiangah, "Saul hihsa thu, gam sung panin vankahte le aisante a suksiatna na thei taktak hi. Tua ahih ciangin bang hangin keima sihna ding a piangsak dingin kei a dingin thangzak hong koih na hi hiam?" a ci hi. Ahi hangin ama tungah, "Topa min tawh Saul kiciam a, Topa a nungta ahih mah bangin hih thu hangin nang tungah gimna hong tung het lo ding hi," a ci hi. Tua ciangin numei in, "Kua hong sapsak ding ka hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Samuel hong sapsak in," a ci hi. Numei in Samuel a muh ciangin a gingin kikokhia hi. Numei in Saul kiangah, "Bang hangin kei hong khem na hi hiam? Nang Saul na hi hi," a ci hi. Kumpipa in ama kiangah, "Lau kei in, kua mu na hi hiam?" a ci hi. Numei in Saul kiangah, "Lei sung panin pasian khat hong paikhia to ka mu hi," a ci hi. Amah in tua nu kiangah, "Ama mel bangci ahi hiam?" a ci hi. Tua nu in, "Putek khat hong paito a, amah in puan tualpi silh hi," a ci hi. Tua ciangin Saul in tua pen Samuel hi ci-in thei a, lei-ah a mai kunin zahtakna a bawl hi. Tua ciangin Samuel in Saul kiangah, "Bang hangin keimah saptohna tawh hong nawngkaisak na hi hiam?" a ci hi. Saul in dawngin, "Nakpi takin ka lungkham hi. Filistia-te in kei hong sim a, kei kiang panin Pasian kiheikhia-in kamsangte tawh ahi a, mang tawh ahi zongin hong dawng nawn lo hi. Tua ahih ciangin ka gamtat nading zia a hong gen dingin nang kong sam hi," a ci hi. Tua ciangin Samuel in, "Topa nang kiang panin kiheikhia-in na galsuak khin ahih ciangin bang hangin kei thu hong dong lai na hi hiam? Topa in kei tungtawnin hong gensa bangin nang tungah hong hih hi. Topa in na khut sung panin kumpi gam balkhia-in na vengpa David tungah pia khin hi. Nangmah in Topa thu ngai loin Amalek tungah ama heh mahmahna tawh kizui-in hih loh na hih manin Topa in nang tungah tuni-in hihte hong tungsak hi. Tua tham loin Topa in Israel mite zong nang tawh Filistia-te khut sungah hong piakhawm ding hi. Zing ciangin nang le na tapate in zong kei kiang nong zuan ding uh hi. Topa in Israel galkapte zong Filistia-te khut sungah pia ding hi," a ci hi. Tua ciangin Samuel thugente hangin lau lua-in leilakah Saul tawnpuk pah hi. Amah in sun tawntung le zan tawntung bangmah ne lo ahih manin a tha nem mahmah hi. Tua ciangin Saul kiangah a numei hong pai-in amah a lau mahmahna a muh ciangin tua nu in Saul kiangah, En in, na nasemnu in na thu hong ngai zo hi. Ka lungkhamin kei tungah nong gen bangin ka gamta zo hi. Tua ahih ciangin nang zong na nasemnu thu hong ngai in, na mai-ah anlum tawmkhat hong luisak in. Na paina dingah na pai ciangin na thahat nadingin ne in, a ci hi. Amah in nial a, Ka ne kei ding hi, a ci hi. Ahi hangin tua numei tawh kopin a nasemte in ci teitei uh ahih manin amau cih bangin a mang hi. Tua ahih ciangin leilak panin amah tho-in lupna tungah a tu hi. Tu-in tua numei in a innah bawngno thau khat nei a, amah in manlang takin go-in, tua ciangin annel la a, a annel mekin silngo sawh lo anlum em a, Saul le a nasemte mai-ah lui a, amaute in a ne uh hi. Tua ciangin amaute dingin tua zanin a paikhia uh hi.